And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim Happy wedding untuk Nanda dan Icur. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Cepat dapat keturunan yang banyak-banyak ya. Need you to see that you are the reason. Selamat menempuh hidup baru buat Bang Anda sama Kak Icu. Semoga cepat dapat Quran. Say